Ispinatshi, ubuchwephesha bomgquba okanye ikhomposti encinci. Ispinatshi sinoqondo oluphezulu lokukhusela ityhefu ezonakalisa umzimba ukodlula yonke imifuno. Sinawo namaqondo aphakamileyo kavitamin A, B, C no-K. Siphinde sityebe kwi-iron phakathi kwezimbiwa ezibalulekileyo enazo. Eli gqabi lemifuno alubalulekanga nje ngezondlo zempilo, kulula ukulikhulisa nokulilondoloza. Ispinatshi singatyalwa ukusukela entwasahlobo kude kube sentlakohlaza. Amaqondo alungileyo aphakathi kwe-13 ukuya kuma-20 amaqondo obushushu. Kodwa masiqaphele ukuba asiqhubi kakuhle xa amaqondo engaphezulu kwama-27 ubuqondo obushushu. Ukuqelelana kwezityalo kulinganiselwa kuma-20 eesentimitha kwimiqolo emithathu kuma-37.5 iisentimitha. Yohlula ama-75 eesentimitha phakathi uze utyale ku-0, 37.5 eesentimitha nakuma-75 eesentimitha. Uze uwatsibe alandelayo ama-75 eesentimitha kwizinti zesigxina, uphinde oku kuma-75 eesentimitha alandelayo. Wohlule njengoko wenzile ekuqaleni. Esi sithuba sishiywayo kuma-75 eesentimitha yindledlana yokuhamba enceda xa uvuna amagqabi. Ukuba unesitiya esincinane ekhaya, tyala kwisithuba sama-37.5 iisentimitha indawo yonke khona ukuze usebenzise ngcono umhlaba wakho. Beka intambo yangasentla okanye intambo yomlinganiselo kuluthi lwesigxina olukuma-75 eesentimitha apho umqolo uqala khona nakolunye uluthi apho uphela khona umqolo. Qiniseka ukuba intambo iqinile yaye ayikho goso. Ngokumane uyiphakamisa uyiyeke izehlele amatyeli ngamatyeli. Bhekelisa ingubo kaThixo uyise ngezantsi kumgama olinganiselwe kuma-20 eesentimitha ukusuka kwintambo yokutyalela ukuze kuvele umhlaba. Ungayibhekelisi kakhulu ide iphazamisane nomqolo olandelayo okuma-37.5 iisentimitha. Hloma ifolokhwe yokulima itshone kangama-30 eesentimitha ubunzulu uze uyibuyisele umva kancinane xa uyikhupha de ubone umhlaba uqhekeka. Susa kwalitye likhoyo olivayo ngefolokhwe, kodwa ungawuphakamisi okanye uphethuphethule umhlaba, kufuneka uqhekeze nje. Qhubekeka usenza oku kwisithuba ngasinye seshumi leesentimitha emqolweni lo wonke. Yomba umsele onobunzulu obulinganiselwa kwishumi leesentimitha, ubhekelisele umhlaba ngezantsi kwentambo yokutyala, ushiye umhlaba unolungelelwano ngokuba uza kuphinda uwusebenzise. Phindaphinda oku kumqolo ngamnye okuma-37.5 iisentimitha, kodwa ke ushiye indledlana yokuhamba qho emva kwemiqolo emithathu khona ukuze kube lula ukuvuna. Ukulungiswa komhlaba onobumuncu ndawonye nokwenza ukuba izondlo ezikhoyo emhlabeni zikwazi ukufumaneka esityalweni. Galela uthuthu lweenkuni, amathambo acoliweyo okanye ikalika yezolimo. Sasaza icephe elinye lothuthu lweenkuni okanye amathambo acoliweyo okanye itispuni elinye lekalika yezolimo kumgama ngamnye olinganiselwa kuma-60 eesentimitha apha emqolweni wokutyala. Sasaza ngaphakathi emseleni umgquba okanye ikhomposti elinganiselwa kuma-500 eemililitha kumgama ngamnye olinganiselwe kuma-60 eesentimitha okanye kububanzi bamagxa wakho. Noxa ispinatshi sisitya ngaphezulwana kokuncinane, sihlala emhlabeni isithuba seenyanga ezintandathu ukuya kwezisibhozo, ngoko ke kubalulekile ukusondla ngokwaneleyo kwasekuqaleni. Yogquma izichumiso ngomhlaba olinganiselwa kwisithathu seesentimitha okulaa nqumba ingezantsi khona ukuze utyale ubunzulu obungangesibini seesentimitha. Oko ke kuqinisekisa ukwehlulwa kwembewu nomgquba. Ukuba awuyohluli imbewu nomgquba ayizukuntshula kakuhle imbewu ngokuba iza kutshiswa ngumgquba. Oku ke akunjalo xa usebenzisa ikhomposti esemgangathweni ophezulu. Tyala imbewu yesipinatshi ubunzulu obulinganiselwa kwisibini seesentimitha. Iqelelane imbewu ngeshumi leesentimitha uze wogqume ngomhlaba ocolekileyo ukwenzela ukuntshula okunempumelelo. Emva kokuba sintshulile, sisiphule esinye. khona ukuze ziqelelane izityalo ngama-20 eesentimitha. Izityalo ozisiphuleyo ungazisebenzisa kwiintlobontlobo zokutya ezifana nee-salads. Sukuyondlala ingubo ngaphezu kwemisele ide ibe imbewu intshulile, uze ke wombathise ngengubo yokuma ngesikhondo sesityalo. Ingubo mayombathiswe umhlaba ngokugqibeleleyo, ilinganiselwa kwi-2.5 esentimitha ukuphakama ukwenzela ukucinezela ukhula lungakhuli nokugcina ukufuma emhlabeni. Ukutyala izithole. Yogquma zonke izichumiso ezisemseleni ngomhlaba osuka kulaa nqumba ude wonke umphezulu womhlaba ulingane. Buyisela ingubo ngaphezu komsele wokutyala elinganiselwa kwi-2.5 esentimitha ukuphakama. Sebenzisa i-dibble stick enobunzulu obuphaliweyo uyijikelezise ngeli xesha uyigqithisa phezu kwengubo ukuya kumbindi womsele, wenze umngxunya ofunwayo rhoqo xa ufika kumlinganiselo wama-20 eesentimitha emqolweni. Bamba isithole endaweni yaso, utyhilize ke i-dibble stick okanye ngeminwe yakho ecaleni ube bugekelisa ukuze kutyhilizeke umhlaba kancinane usondele kwiingcambu zesithole. Imiqolo emithathu yenza izityalo zenze isigqumathelo esihle yaye kube lula ukuhamba macala onke xa uvuna. Ukuba isipinatshi sibonakalisa iimpawu zombala omthutyana okanye ukumbatsha, galela i-urea okanye iti yomgquba. Xa usebenzisa umxube weti yomgquba, galela umlinganiselo ongama-350 eemililitha kwisityalo ngasinye. Xa usebenzisa i-urea, vula umngxunya omncinane ngasentla kwesityalo ngasinye olinganiselwa kwi-3 seesentimitha ubunzulu. Umgama phakathi komngxunya nesityalo ulinganisele ngobubanzi beminwe emithathu. Galela itispuni elinye le-urea kumngxunya ngamnye, uwogqume ngomhlaba. Phindaphinda oku rhoqo emva kokuba uvune amagqabi kabini. Xa uvuna, qala uqhawule la magqabi mabini angezantsi ukwenzela uba la magqabi angasentla agcwalise esi sithuba. Izityalo ziza kuqhubeka zivelisa amagqabi ixesha elide. Qhubeka uwasusa amagqabi amadala amthubi khona ukuze kuzokukhula amagqabi amatsha. Siye savuna amatyeli 8 ngeenyanga nje ezintandathu zotshintshatshintsho kwesi sitiya sethu sesiboniso sokulima ngendlela kaThixo. Isishwankathelo. Qhekeza imiqolo emithathu ekuma-37.5 iisentimitha. Yomba imisele ekwi-10 leesentimitha ubunzulu kwimiqolo emithathu ekuma-37.5 iisentimitha. Ushiye indledlana ekuma-75 eesentimitha, kuza kuba lula ukuvuna. Galela icephe lothuthu lweenkuni kumgama ngamnye olinganiselwa kuma-60 eesentimitha. Galela 500 eemililitha omgquba okanye ikhomposti kumgama ngamnye olinganiselwa kuma-60 eesentimitha. Izithole. Yogquma ngokupheleleyo wombathise ngengubo kaThixo. Imbewu. Yogquma ngokupheleleyo uze uvule umsele okwisithuba seesentimitha 2 ubunzulu. Izithole. Tyala izithole ziqelelane ngama-20 eesentimitha kwimiqolo emithathu ekuma-37.5 iisentimitha. Imbewu. Tyala kwisithuba seesentimitha 2 ubunzulu, iqelelane nge-10 leesentimitha. Wogqume ngokupheleleyo. Emva kokuntshula, yicuthe iqelelane ngama-20 eesentimitha.